Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim. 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 Alladzi la ilaha Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna sallallahu alaihi wasallam. Ila hadratin Nabi Mustafa bi safati Rasulillah sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Wa ila hadrati utusan sahibur ratib bin Al-Fas Al-Alam Al-Ibras Al-Habib Umar bin Abdul Rahman Al-Attas wa Syekh Ali bin Abdullah Ibaras wa usulihim wa furuhim. وإلى حضرة خصوصا سيد الوليد الحبيب عبد الرحمن بن حسين العطاس وأصولهم وفروعهم أن الله تغشهم برحمة والمغفرة. وإلى حضرة خصوصا من جميع الأولياء إلى المشرق والمغرب كلهم من جميع الأولياء. وإلى حضرة خصوصا من جميع الصالحين إلى المشرق والمغرب كلهم من جميع الصالحين. وإلى حضرة خصوصا بقرية هذا كامبو تكساس. وإلى حضرة خصوصا بهذا المكان. وإلى حضرة خصوصا في خدر هذا كلهم الزمان بالمجلس. ثم إلى روح ثم إلى روح ثم إلى روح ثم إلى الرحيم من أمة هذا البلدة من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم بالجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلوم منافعتهم بالدين والدنيا والآخرة بالشر. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. أرسلنا هذا القرآن على جبل رأيتها الصيام الصالحات من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. والله الذي لا إله إلا هو العليم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن الحكيم عزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. والله الخالق البارئ والأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله التامة من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة
ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله توسلنا بالله بسم الله توكلنا بالله بسم الله توسلنا بالله بسم الله توكلنا بالله بسم الله توسلنا بالله بسم الله توكلنا بالله بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه سبحان الله أجل سبحان الله جل الله سبحان الله أجل سبحان الله جل الله سبحان الله أجل سبحان الله جل الله سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا لطيفا بخلقي يا عليما بخلقي يا خبيرا بخلقي اكتب بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقي يا عليما بخلقي يا خبيرا بخلقي اكتب بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقي يا عليما بخلقي يا خبيرا بخلقي اكتب بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيف لم يزل اكتب بنا بمن نزل إنك لطيف لم تزل اكتب بنا والمسلمين يا لطيف لم يزل اكتب بنا بمن نزل إنك لطيف لم تزل اكتب بنا يا لطيف لم يزل اكتب بنا بمن نزل إنك لطيف لم تزل اكتب بنا والمسلمين Abdul dikri fa'lamanahu la ilaha illallah la
illallah, la ilaha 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 illallah. لا إله إلا الله يحيي القلب ذكر الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم حسبنا الله ونعم الوكيل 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 نعم المولى ونعم النصير. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم أستغفر الله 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 أستغفر إلا الله تائبون إلا الله تائبون إلا الله يا الله يا الله يا الله بحسن الخاتمة يا الله يا الله يا الله بحسن الخاتمة يا الله يا الله يا الله بحسن الخاتمة بكرنا ربنا ولك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها كسبت عليها ما كسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واغفر لنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. الفاتحة.
الفاتحة إلى روح سيدنا وحبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وأزواجه وذريته بأن الله يريد درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة ويجعلنا من كتبهم ويرزقنا محبتهم ويتوفانا على ملتهم وينصرنا في جمرتهم. الفاتحة عساكم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا حاجة إلى الله أحمد بن عيسى وإلى روح سيد الفاتح مقدم محمد بن علي وعلى الوصول الإمام وفروعهما وجميع سادتنا آل أبي علي وأتى الوقوف عليهم أجمعين أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفاتحة إلى سيدنا وحبيبنا وبركاتنا صحيح الرفق والإنفاس الحبيب عمر بن عبد الرحمن القطاس ثم إلى روح الشيخ علي بن عبد البارس ورسولهما وفروعهما ونذره الحق عليهم أجمعين أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أسأل الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفاتحة إلى روح الأولياء والشهداء والصالحين والأئمة الراشدين ثم إلى أرواح والدينا وشيخنا ومعلمينا وذوي الكفر علينا أجمعين ثم إلى أرواح أمواتها أهل هذه البلدة من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أثابكم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفاتحة إلى أرواح الأولياء والشهداء والصالحين والأئمة الراشدين ثم إلى أرواح والدينا ومشايخنا ومعلمنا وذوي الحقوق علينا أجمعين ثم إلى أرواح أموات أهل هذه البلدة من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة ويرفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أسألكم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بالقبول تمام كل سوء ومعمول وصلاة شان ظاهرة وباطنا في الدين والدنيا والآخرة نافعة لكل سليم جانبة لكل خير نارية لأحبابنا ولوالدينا ومشايخنا في الدين مع الكتب والعافية وعلانية أن الله ينور قلوبنا وقلوبنا مع التقى والهدى والعفاف والحج على دين الإسلام والإيمان بلا مئة ولا امتحان بحق سيدنا والذي عدنان ولكل نية صالحة وإلى حضرة الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم
وسلم الفاتحة سمعكم الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الرحيم اللهم صل على سيدنا وحبيبنا شافينا قرة أعيننا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا بما زدا يا ربنا يا ربنا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي بجلال وجه عظيم سلطانك سبحانك رب العزة عليك كما اثنيت على نفسك ولك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد رضا اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في أولين وصل وسلم على سيدنا محمد في آخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصل وسلم على سيدنا محمد في ملأ إلى يوم الدين وصل وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين اللهم إنا نستغفرك ونسترجوك أدياننا وأبداننا وأنفسنا وأموالنا وأهلنا وكل شيء أعطيتنا اللهم فدنا وإياكم بكنافك وأمانك وإيادك من كل شيطان مريض وسفر عندي وادي عيني وادي باقي وادي هسادي ومن كل شر إنك على كل شيء قدير اللهم جملنا بالعافية والسلامة وأكرمنا بالتقوى والاستقامة والعيد من موجبات الندامة في الحال والمعالي إنك سميع دعاء إنك سميع دعاء إنك سميع دعاء صل اللهم بجمالك وجلالك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وارجونا كما المتفق الله ظاهرا وباطنا يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين بفضل سبحانك ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين في الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين
حضرة أبو صاحب المولد السلطان الإمام القطب الحبيب علي بن محمد الحمصي وأصولهم وفروعهم برضا الله تعالى وبصحبة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. سر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم وبارك عليه. يا رب صل على محمد أشرف خلق في الكون أشرف. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد أقرب ثانيته إلى الحق. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد المصطفى الصادق المصدق. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد أفضل ورما بالتقى والصداق. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد أفضل من بالتقى تحقق. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد من بالسخاء والوفاء تخلق. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد واجمع من ثمر ما تفرق. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد وصل وسلم ما قد تعوق. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد وابدأ من الخير كل مقلق. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد وآله ومن بالنبي تخلق. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد وآله ومن بالحبيب يعشق. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد ومن بحبل النبي توثق. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله قوي سلطان الواجه برهان المبسوط بالوجود كرم وإنسان. صلى عليه. تعالى مجده وعد مشانه خلق الخلق للحكمة وطوى عليها علما وبسط لكم من فائد المنة ما جرت به بأقداره. أخباره القسمة. صلوا عليه.
أوصل به في عوالم الشهادة والغيوب صلوا عليه وما جل هذا المن الذي تكرم به المنان وما أعظم هذا الفضل الذي خرج من حضرة الإنسان سورة هذا الإنسان صلوا عليه المحمود فتعثرت بوجودها لكناف الوجود ودرجت برد العوالم بفراج التكريم اللهم صل وسلم وصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه تجلى الحق في عدم القدس الواسع تجليا قضى بإحسان فضله بالبر والشاسع فله الحمد لا تنحشر أفراده بتبدد ولا يمل تقرره بكسرة تردد حيث أخرج من عالم الإمكان سورة هذا الإنسان ليتصرف بوجوده الثقلان وتنتشر أسراره في الأكوان فما من سر اتصل به قلب منيب إلا من سوابق فضل الله على هذا الحبيب صلوا عليه يا لقلبي يا قلبي سرور ودوانا يا قلبي يا قلبي سرور ودوانا بحبيبي بحبيبي أملنا منوانا بحبيبي بحبيبي أملنا منوانا جلما سرى فالوجود في نوري الله الله جلما سرى فالوجود في نوري صلوا عليه يا قلبي يا قلبي ودوانا يا قلبي يا قلبي سرور ودوانا بحبيبي بحبيبي أملنا منوانا بحبيبي بحبيبي أملنا منوانا الله وتناهى
ضلالا يا قلبي يا قلبي يا قلبي يا قلبي يا حبيبي يا حبيبي أملانا منوانا يا حبيبي يا حبيبي أملانا منوانا فسبحان الذي أخرج من أطرد الامتنان يا ما يعجز عن وصفه اللسان يا حال في تعقل موانئ الجنان انتصر منه في عمل البطون والظهور ما ملك الوجود الخلق النور فتبارك الله من إله كريم فاستبقنا آياته بذكر الحكيم بالسلام لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فمن فجعته هذه البشارة وتلقاها بقلب سليم فقد قضي إلى صراط مستقيم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه. بسم الله الرحمن الرحيم وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تعرض بها اللسان عما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان تثبت بها في الصدور من الإيمان قواعد وتنم على أهل اليقين من سر ذلك الإذعان من سر ذلك الإذعان والتصديق الشواهد وأشهد أن سيدنا محمد العبد الصادق في قوله وبعليه والمبلغ عن الله ما أمره بتبليغه لخلقه من طرده ونفله صل عليه. أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا فبلغ الرسالة وأدى الأمانة وهدى الله به من الأمة بشرا كثيرا صل عليه. وكان في ظلمة الجهل المستبصرين سراجا وقمرا منيرا فما أعظمها من منة وتكرم الله بها على البشر وما أوسعها من نعمة انتشر سرها في البحر والبر اللهم صل وسلم بأجل الصلوات وأجمعها
وأجمعها وأزكى التهية وأوسعها على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية وبرز فيها في خلعة الكمال وقام بحق الربوبية في مواطن الخدمة لله فأقبل عليه غاية الإقبال صلاة يتصل بها روح مصلي عليه به فينبسط في قلبه نور سر تعلقه به وحبه ويختم بها بعناية الله في حزبه وعلى آله وصحبه الذي ارتقى صهوة المجد بقربه وتفيأوا ظلال الشرف الأصلي بمده وحبه ما عطر الأدوان نشر النسيم اللهم صل وسلم وتسليم على سيدنا ونبينا محمد رؤوف رحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه. الرحمن الرحيم. أما بعد فلما تعلقت إرادة الله في العلم القديم بظهور أسرار التخصيص للبشر الكريم بتقديم والتكريم صلوا عليه بدت القدرة الباهرة بالنعمة الواسعة والمنة الغامرة فانفلقت بيضة التصوير في العالم المطلق الكبير على جمال مشهود بالعين حاول لوصف الكمال المطلق والحسن التام والزين فتنقل ذلك الجمال الميمون في الأصلاب الكريمة والبطون وما من صلب ضمة إلا وتمت عليه من الله النعمة فهو القمر التام الذي يتنقل في بروجه ليتشرف به موطن استقراره وموطن خروجه وقد قدت الأقدار الأزلية بما قدت وأدهرت من سر هذا النور ما أدحرت وخصصت به من خصصت وكان مستقر في الأصلاب الفاخرة والأرحام الشريفة الطاهرة حتى برز في عالم الشهادة بشر كالبشر ونورا حير أفكار ظهور وبهر فتعلقت همة الراقب لهذه الخروج بأن يركم في هذا القرطاس ما هو لديه من عجائب ذلك النور معروف وإن كانت الألسن لا تفي بعشر معشار أوصاف ذلك الموصوف تشويقا للسامعين من خواص المؤمنين وترويج المتعلقين بهذا النور المبين وإلا فأنا تعرض الأقلام عن شؤون خير الأنام ولكن هزني إلى تدوين ما حفظته من سير أشرف المخلوقين وما أكرمه الله به في مولده من الفضل الذي عم العالمين وبقيت رايته في الكون منشورة على مر الأيام والشهور والسنين دعينا تعلق بها للحضرة الكريمة ولا يعيد التشوق إلى سماع أوصافها العظيمة ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع فيدخلان في شفاعة هذا النبي
الشافع ويترهب برهد ذلك النعيم اللهم صل وسلم وبارك وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه وقد آن لقلمي أن يختم خرقته بعنامل مما استفاد حبه من صفة حتى العبد المحبوب الكامل وسماعه التي هي أسنى سماعيل وهنا سنة أن تثبت ما بلغ إلينا من شان هذا الحبيب من الأخبار وأثر ليتشرف بكتاب القلم والقرطاس وتتجهى هذه الأبصار والأبصار وقد بلغنا من حادثه المشهورة أن أولى شيء خلق الله نور مدعو في هذه الصورة فنرى هذا الحبيب أول مخلوق برج في العلم ومنه تفرع وجود خلقا بعد خلق بما حدث وما تقدم وقد أخرج عبد الرزاق بسند أبي عبد الله الأنصاري رضي الله عنه قال قلت يا رسول الله بأبي وأمي أخبرني أن أولى خلق الله قبل الأشياء قال يا جابر إن الله خلق قبل أشياء نور النبي محمد صلى الله عليه وسلم بنوره وقد ورد من حديث أبي هريرة رضي الله عنهما أنه قال Rola Nabi Muhammad. أهلا بسم الله الرحمن الرحيم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كنت على النبي بخلقي وأحبركم بالبعث وقد تعدت روايته بأن الله أول خلق وجود وأشرفهم مولودا ولما كانت سعادة الأبادية لها ملاحظة خافية انتشأت من الشعاة من البرية بكمال خصوصية فاستدت هذا النور المبين أسلاب وبطون من شرفته من العالمين فتنقل هذا النور من صلب آدم ونخوة إبراهيم حتى وصلته يعد العلم القديم إلى من خصصته بالتكريم أبيه الكريم عبد الله بن مطالب للقدر العظيم وأمه التي هي بخوف الآمنة سيدة الكريمات آمنة فتلاقى له صلب عبد الله فأقراه إلى بطنها فدمت أثناؤها بعنة
محبة على حقيقة ذريات وصالها فحملت بريات الله كما ورد عنها حملا خفيفا لتديه له ثقلا ولا تسكن منه علما ولا إلالا حتى مر الشهر بعد الشهر من حمله وكلما مكتوب ردي إلا عالم الشهادة لتنبشط على أهل الخذل عالمي فيضة الفتل وتنتشر به آشر مجده صميم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله ومن دعا لفضل هذا درج المعنونة والجوهرة المعسونة والكون كله يصلح ويمسي في سرور وابتهاج بقرب ظهور إسرار هذا الجرد والعيون تشويقة إلى البروج متوسقة إلى اتقاد جواهر كنوز وكل دابة بكل اسمها فوقت بمصيبارة معلنة بكمال البشارة وما من حامل حملت في ذلك العام إلى عتت في حملها بغلام من بركات وشعدة العمام ولم تزال الأرض والسماوات متضامخة بعذر فرج بمخات أشراف البريات وبرز من عالم الخفاء إلى عالم الظهور بعد تنقله في البطون والظهور فأظهر الله في الوجود بهجة كفرين ومشاق بعالم كبير معدة التشريف والتعليم ببروز هذا بشار الكريم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وحين قرب أوان واضي هذا الحبيب أعلنت السماوات والأرض نوعا فيهن بالترحيب وأمطار الجود لله على أهل الوجود تسج وألسنة الملائكة بالتبشير للعالمين تعيش سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر والقرة كشفت جناح هذا المستور ليبرز نوره كاملا في عالم الظهور نورا فوق كل نور وانفض الحق حكمه على من أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة أن يحضر عند وضعه أمة تأنيسا لجنابها المسعود ومشاركة لها في هذا السمات المنظور فحضرت بتوفيق الله سيدة مريم وسيدة آسيا ومعهما من الحور العين من كسب الله له من الشرف بالقسمة الوافية وهذا الوقت الذي رتب الله على حضوره وجود هذا المولود وانطلق سوق الكمال من النور عن عمود وبرز الحامد المحمود متعينا لله بالتعظيم والسجود صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يدعي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام
صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله
وعلى آل سيدنا محمد سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله
wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina syafiina qurratu ayunina wa maulana Muhammadin. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa ashabihi. Alhamdulillah wa syukurillah atas kehendak Allah Subhanahu wa taala sehingga kita bisa berkumpul lagi di kesempatan yang mulia, yaitu dalam rangka acara pengajian yang tepatnya malam Rabu. Yang ini penutupan daripada Ratib Maulid Majlis Safinatul Mukarramah untuk sementara. Insyaallah kita Syawal dibuka lagi. Mudah-mudahan kita semua diberi istiqomahan di jalan Allah dan Rasulnya, amin. Dan kita masuk ke bulan suci Ramadan, kita bisa menjalani ibadah puasa dengan lancar, dengan baik, dengan kondisi sehat walafiat. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, di ini malam kedatangan guru-guru kita. Alhamdulillah, ada adik-adik ipar saya, ada Al-Habib Ana Ba'sim bin Husain Al-Habsi, juga ada Al-Habib Husain bin Ali Al-Attas. Ini merupakan tamu baginda Nabi Muhammad SAW. Kita doakan beliau mudah-mudahan dipanjangkan umurnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Disehatkan badannya. Diperhatikan dalam setiap langkah perjuangan dakwahnya. Sehingga diberikan kebahagiaan dunia hingga akhiratnya. Amin. Ya Rabbal. Juga alhamdulillah kedatangan Al-Habib Hamzah Al-Akaf. Ini beliau ini adalah salah satu putranya Al-Habib Yahya Al-Akaf yang disebut dengan Dalang Irwan. Ini anaknya, cucu daripada Habib Soleh ini. Alhamdulillah di malam ini beliau bisa datang, bisa hadir. Nanti kita dengarkan nasihat dan tausiahnya sambil mendalam. Insyaallah. Kita doakan beliau mudah-mudahan panjang umurnya. Walafiat. Bahagia dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Dan juga tidak lupa kepada yang sama kumpul, yang sama hadir di ini tempat. Semoga kita kumpulnya di ini tempat, hadirnya di ini tempat menjadikan wasilah turun rahmat dan barakah. Dikabulkan daripada hajat-hajat kita oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Dan tadi kita telah membacakan daripada Ratibul Awqas. Juga dilanjutkan dengan pembacaan Maulid Sumputra karangan Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsi, yang mudah-mudahan pembacaan ratib kita, tawassul kita melewati pembacaan ratib sampai kepada ahli kubur kita, sehingga ahli kubur kita diberikan rahmat dan keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal. Juga dilanjutkan dengan pembacaan Maulid. Semoga dengan pembacaan Maulid Nabi ini sehingga bisa menambah kecintaan kita kepada baginda Nabi, menambah kecintaan kita kepada baginda Rasulullah, dan kelak kita nanti di akhirat mendapatkan pertolongan syafaatul uzma baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga kita masuk surga di belakang bendera baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan juga saudara kaum muslimin, mudah-mudahan kita bisa meningkatkan kualitas iman dan kualitas takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan menteladani daripada akhlaknya Rasulullah, dengan menteladani ajarannya Rasulullah, dengan menteladani apa-apa yang telah Nabi ajarkan kepada kita semua, sehingga keluarga kita jadi keluarga pecinta Nabi, jadi pemuda-pemuda pecinta Nabi, jadi masyarakat senantiasa masyarakat mencintai baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi
alaihi wasallam, dengan adanya majlis sholawat, dengan adanya majlis zikir, dengan adanya majlis ratib, ini merupakan menghidupkan ajaran baginda Nabi Muhammad, menghidupkan syariat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita senantiasa selalu bisa menghidupkan ajaran Nabi, bisa menghidupkan akhlak Nabi, bisa menghidupkan sunnah Nabi, dan bisa menghidupkan daripada ajaran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di tengah keluarga kita, di tengah masyarakat kita. Semoga kita dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Insyaallah apabila di kampung kita menjaga sunnah Nabi, menjaga ajaran Nabi, menjaga syariat Nabi, maka kita akan dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kita semua masih bisa mengadakan ratiban seperti ini. Kalau di kota-kota sudah tidak bisa. Alhamdulillah. Saudara kaum muslimin, saya bukan untuk ceramah, cuman saya mengaturkan terima kasih atas kedatangannya kepada Habibana Bahsim, juga Habibana Husain, juga Habibana Hamzah, juga beliau nih Kiai, juga kepada semua yang hadir di ini malam. Saya berdoa semoga kalian semua senantiasa diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Saudara kaum muslimin, singkat saja untuk tausiah yang pertama akan disampaikan oleh Habibana Bahsim bin Husain Al-Habsi. Falyatafaddal. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Siap dengarkan? Siap dengarkan? Siap dengarkan? Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana nabiyyina Muhammadin wa ala alihi al-tahirin al-tayyibin wa ashabihi al-ghuril mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Kepada para habaib, para kiai, para kesepuhan, dan juga yaitu kepada seluruh dan segenap masyarakat daripada kampung Texas, Masya Allah. Wabil khusus salam penghormatan saya sampaikan kepada khadimul majlis, yaitu Majelis Safinatul Mukarramah, akhina Al-Fadil Al-Habib Idrus Ibn Abdurrahman Al-Attas, selaku daripada pimpinan Majelis Safinatul Mukarramah. Kita doakan semoga beliau diberikan panjang umur oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan sehat wal afiat, diberikan kemudahan dalam perjuangan dakwahnya, diberikan kemenangan dari dunia hingga akhiratnya. Amin ya rabbal alamin. Dan tidak lupa juga salam penghormatan kita sampaikan mobil khusus kepada akhina Al-Fadil Al-Habib Husain Ibn Ali Al-Attas, kepada Al-Habib Hamzah Ibn Yahya Al-Kaf, dan semua Habib cuman segini kali ya. Nah, kita doakan para habaib kita mudah-mudahan diberikan panjang umur oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan kesehatan wal afiat, dan juga diberikan kemudahan dalam perjuangan dakwahnya, diberikan kemudahan dalam dakwahnya. Amin amin ya rabbal alamin. Dan tidak lupa juga salam penghormatan disampaikan kepada para kiai, para ajengan, baik yang dari kampung sini ataupun yang dari Cipanas. Mudah-mudahan kumpulnya kita di tempat ini yaitu merupakan wasilah daripada keberkahan dan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Kita doakan para kiai kita, para ajengan kita, mudah-mudahan diberikan keistiqomahan di jalan Allah, mudah-mudahan diberikan kelancaran dalam dakwahnya, diberikan ilmu yang manfaat. Amin amin ya rabbal alamin.
Salam yang sangat istimewa saya sampaikan khususnya kepada jamaah Majelis Safinatul Mukarramah dan umumnya untuk kita semua. Mudah-mudahan kumpulnya kita di tempat ini menjadi penyebab turunnya rahmat dan barakah dari Allah Subhanahu wa taala. Dan tidaklah kita keluar dari tempat ini melainkan segala dosa dan kesalahan kita diampuni oleh Allah. Mudah-mudahan kita semua yang hadir diberikan panjang umur. Yang lagi sakit Allah angkat penyakitnya. Yang lagi susah Allah ganti dengan kebahagiaan. Yang lagi sempit Allah berikan kelapangan. Yang terpenting kelak kita semua mati dalam keadaan husnul khatimah dan kita semua masuk ke dalam surganya Allah dan dikumpulkan bersama baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Ahibba'il kiram, setelah puja dan puji syukur kita panjatkan mutlak bagi Allah Jalla Jalaluh. Setelah salawat dan salam kita curahkan kepada junjungan alam baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana pada kesempatan malam hari ini di tempat yang penuh keberkahan ini insyaallah kumpulnya kita mendapatkan pandangan dari Allah dan dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Sama kita maklumi bahwasanya pada malam hari ini kita kumpul di tempat ini tidak lain dan tidak bukan yaitu dalam rangka tawakufan sementara atau penutupan majelis yang biasa rutin diadakan di tempat ini. Karena kenapa? Bukan karena takut corona. Nah banyak di tempat-tempat lain kenapa ditutup karena takut corona. Nah tapi saya yakin majelis-majelis banyak majelis-majelis para habaib tidak lain dan tidak bukan mereka. Kenapa adanya tawakufan sementara dalam majelis-majelis mereka? Karena tidak lain dan tidak bukan karena mengikuti daripada salafun saleh, yang mana salafun saleh mengajarkan kepada kita untuk senantiasa mempersiapkan diri yang paling baik, mempersiapkan diri yang paling yang harus kita lakukan di dalam menyambut bulan suci Ramadan. Nah alhamdulillah Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita umat baginda Nabi besar Muhammad. Allah menjadikan kita umat yang paling baik. Allah menjadikan kita umat yang paling unggul, umat yang paling beruntung, umat yang paling bahagia. Kita mulia karena kita adalah umat Nabi Muhammad. Kita agung di mata Allah, kita mulia di mata Allah, bukan karena amal ibadah kita, bukan karena amal soleh kita. Kita menjadi mulia di hadapan Allah tidak lain dan tidak bukan karena kita dijadikan umatnya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah saudara, ini adalah kemuliaan yang wajib untuk kita syukuri kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena kenapa? Berapa banyak para nabi-nabi terdahulu sebelum Nabi Muhammad, mereka meminta kepada Allah untuk dijadikan umat Nabi, akan tetapi Allah tidak mengabulkan daripada itu semua. Salah satu contoh sekaliber Nabi Musa alaihissalam. Kenal Nabi Musa? Nabi Musa alaihissalam, beliau mendapatkan gelar kalimullah yang bisa berbicara langsung dengan Allah Subhanahu wa taala. Sekelas Nabi Musa saja, Nabi Musa meminta kepada Allah untuk dijadikan umat Nabi Muhammad, akan tetapi tidak Allah kabulkan saudara. Nabi Musa minta dijadikan umat Nabi, tapi Allah tidak berikan, Allah tidak kabulkan. Nah saudara, betapa dustanya kalian jikalau kita semua tidak bersyukur kepada Allah. Kita dijadikan umat Nabi, kita siapa? Orang soleh bukan, Nabi apalagi, kita wali bukan, kemudian orang-orang soleh apalagi bukan. Nah saudara, maka wajib kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala karena kita dilahirkan dari rahim umatnya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya mau tanya, kira-kira bersyukur gak jadi umat Nabi Muhammad? Bersyukur gak jadi umat Nabi Muhammad? Yakin? Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Nah saudara, ini daripada nikmat yang Allah berikan kepada kita yang wajib untuk kita syukur. Karena kenapa? Kalau kita bukan umat Nabi, belum tentu kita dimuliakan sedemikian rupa saat ini oleh Allah Subhanahu wa taala. Dengan apa? Dengan berbagai macam kemuliaan yang Allah berikan kepada kita selaku umat Nabi, bukan karena kitanya, akan tetapi karena baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saking mulianya beliau, saking agungnya beliau, saking sempurnanya beliau, sehingga segala sesuatu apapun
yang berkaitan dengan Nabi, yang ada hubungannya dengan Nabi, karena Nabi Muhammad, maka Allah akan memuliakan itu apapun bentuknya, mau manusia, mau benda, mau hewan, apapun, pokoknya selama itu ada hubungan dengan Nabi, maka mereka akan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Berkat siapa? Karena keagungan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saudara, satu contoh ulama terdahulu, mereka ada yang berdebat. Apa yang menjadi perdebatan mereka? Mereka berdebat berbeda pendapat. Apa yang menjadi sebab? Karena di saat itu ada orang yang bertanya, lebih mulia mana antara malaikat Jibril alaihissalam dengan sendalnya Nabi Muhammad? Bayangkan saudara, sendal Nabi dibandingkan dengan malaikat Jibril. Akhirnya ada satu ulama berpendapat luar biasa. Apa pendapat ini ulama? Ulama ini berpendapat lebih mulia sendalnya Nabi daripada malaikat Jibril alaihissalam. Subhanallah. Ditanya sebabnya apa? Dalilnya apa? Kemudian diceritakan oleh ini ulama. Sebagaimana kita tahu, kata dia, yaitu tatkala Nabi Muhammad, tatkala Isra dan Mi'raj, ketika di langit yang terakhir, malaikat Jibril katakan kepada Rasulullah, ya Rasulullah, aku ditugaskan oleh Allah untuk mengantarmu hanya sampai sini ya Rasulullah. Aku tidak bisa mengantarmu sampai ke arsy Allah, sampai ke Sidratul Muntaha. Andai kata aku melewati perbatasan ini, kata malaikat Jibril, maka aku akan dihancur leburkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya Nabi Muhammad masuk sendiri ke arsy Allah, masuk sendiri ke Sidratul Muntaha. Dan ingat saudara, tatkala perbincangan Nabi dengan Allah Subhanahu wa taala, tatkala perbincangan Nabi dengan Allah, siapa yang menjadi saksi bisu tatkala itu? Yang menjadi saksi tatkala perbincangan Nabi dengan Allah tidak lain dan tidak bukan adalah sendalnya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kesimpulannya, kenapa sendal lebih mulia daripada malaikat Jibril? Karena malaikat Jibril tidak bisa masuk ke arsy Allah, sedangkan sendalnya Nabi ikut masuk ke arsy Allah Subhanahu wa taala. Jadi subhanallah, gara-gara ini sendal lebih mulia daripada malaikat Jibril. Bukan karena sendalnya saudara, bukan karena sendalnya. Sendal tidak ada harganya, akan tetapi siapa yang memakai sendal tersebut tidak lain dan tidak bukan adalah sayyidi ahli dunia wal akhirah, pemimpin dunia dan akhirat, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga saudara, demi Allah, andaikan sendalnya Nabi dibawa ke tempat ini pada malam hari ini, maka demi Allah, umat Islam Indonesia dari Sabang sampai Merauke, mereka akan mengejar sendal tersebut, mencari keberkahan daripada sendalnya Nabi Muhammad. Ini salah satu kemuliaan beliau. Ini belum berbicara tentang pribadi beliau, belum berbicara tentang jasmani rohani beliau, baru sendalnya saja. Subhanallah, sendalnya Nabi lebih mulia daripada dunia dan seisinya saudara. Sendal yang bisa masuk ke arsy Allah cuma sendal Nabi Muhammad. Makanya kita lihat banyak di rumah-rumah para habaib, rumah para kiai, para ustaz, ada bentuk sendal Nabi, terompah Nabi itu dipasang di dinding-dinding mereka. Kemudian ada yang dipasang di kopea, di peci, kita pakai itu. Karena kenapa? Tidak lain dan tidak bukan mengharapkan keberkahan daripada sendalnya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayangkan saudara, sendal, hampir seluruh manusia memiliki sendal. Sendal tidak ada harganya, tetapi ini sendal berbeda. Karena kenapa? Karena sendal tersebut digunakan oleh baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sendal ini menjadi mulia, menjadi sendal yang termulia dari zaman Nabi Adam sampai hari kiamat. Tidak ada sendal yang paling mulia kecuali sendalnya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian saudara, yaitu hewan, contoh hewan. Hewan ada namanya hewan onta. Tahu hewan onta? Tahu onta? Udah pernah lihat onta? Nah, yang belum pernah lihat di Taman Safari ada tuh onta. Dari zaman Nabi sampai detik ini onta banyak, ratusan ekor onta, bahkan ribuan ekor onta banyak. Akan tetapi saudara, ada satu onta yang mulia, ada satu onta yang agung. Ketika di zaman Nabi, onta-onta orang lain lewat, mereka orang-orang biasa saja melihat itu onta. Ketika ada satu onta yang lewat, ini orang mengagungkan onta tersebut, memuliakan onta tersebut. Karena kenapa?
bukan karena ontanya, akan tetapi ini onta berbeda dengan onta yang lain. Karena kenapa? Karena onta tersebut pemiliknya adalah baginda Nabi besar Muhammad. Maka onta ini menjadi mulia, onta ini menjadi agung, bukan karena ontanya, tapi yang memilikinya tidak lain dan tidak bukan sayyidi ahli dunia wal akhirah, pemimpin dunia dan akhirat adalah baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka saudara bayangkan, sendal barang yaitu benda menjadi mulia, hewan menjadi mulia tatkala ada kaitan dengan Nabi, tatkala ada hubungan dengan Nabi. Lantas saudara, apakah kita tidak mau mendapatkan kemuliaan itu? Apakah kita tidak mau mendapatkan kemuliaan itu? Demi Allah, andaikan hati kita berkaitan dengan Nabi, andaikan jiwa kita, sanubari kita sambungkan kepada Nabi, kaitkan kepada Nabi, maka demi Allah, kemuliaan yang akan Allah berikan kepada kita dari dunia sampai akhirat, saudara. Akan tetapi berapa banyak orang mendustakan itu semua. Mereka berpredikat, mereka mendapatkan predikat sebagai umat Nabi, cuma namanya doang. Akan tetapi berapa banyak di hati umat Nabi Muhammad, sedangkan Nabi Muhammad tidak ada dalam hati mereka. Berapa banyak orang-orang yang tertipu dengan urusan dunia mereka, dengan urusan tipu daya dunia mereka, sehingga melupakan Nabi Muhammad dari hati mereka. Bahkan berapa banyak manusia yang dalam kesehariannya melupakan Nabi Muhammad, saudara. Berapa banyak? Maka demi Allah, saya ingin sampaikan bahwasanya segala sesuatu apapun, ingat, Nabi Muhammad adalah juru keselamatan kita. Nabi Muhammad adalah kunci keselamatan kita. Siapa yang ingin selamat dari dunia sampai akhirat, maka kaitkan hati kita kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan segala hal apapun, segala aktivitas apapun aktivitas kalian, apapun profesi kalian, tetap jadikan Nabi Muhammad sebagai idola kita, Nabi Muhammad sebagai qudwah kita, Nabi Muhammad sebagai uswah kita. Karena kenapa? Dengan kita menjadikan beliau sebagai panutan kita, maka kita akan diselamatkan oleh Allah dari dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Maka amanat yang pertama dari Al-Fajir, amanat pertama dari saya, bahwasanya kaitkan hati kita kepada Nabi Muhammad, sambungkan hati kita kepada Nabi, adakan hubungan hati kita dengan Rasulullah. Agar kenapa? Agar supaya kehidupan kita selalu dalam keberkahan serta rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Maka ini kuncinya, saudara. Segala aktivitas apapun usaha kalian, apapun aktivitas kita ada yang kerja di kebun, yang bertani, kemudian ada lagi yang ngojek, yang narik angkot, kerja di perkantoran. Ingat, jangan pernah lupakan Nabi Muhammad walaupun satu detik di dalam hati kalian. Karena kenapa? Karena kalau orang yang beraktivitas mengkaitkan aktivitasnya dengan Nabi, maka mereka akan mendapatkan keberkahan dan diberikan lebih dalam rezeki oleh Allah Subhanahu wa taala. Kuncinya apa? Hanya Nabi Muhammad. Kuncinya itu satu. Kuncinya Nabi Muhammad, maka hidup kita diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Maka begitu bodohnya manusia, kita dijadikan umat Nabi sudah mulia, kemudian mereka tidak mau mengkaitkan hatinya dengan Rasulullah. Hanya orang-orang yang bodoh, orang-orang yang tidak memiliki ilmu, yang tidak memiliki wawasan, yang mereka tidak mau mengkaitkan hatinya kepada Nabi. Karena kenapa, saudara? Kalau orang tidak mengkaitkan hatinya kepada Nabi, maka tidak dijamin keselamatan mereka. Apa yang menjadi jaminan keselamatan mereka? Kalau mereka tidak mengkaitkan kepada Nabi, harta, apakah harta bisa menyelamatkan kita? Mobil yang mewah, apa bisa menyelamatkan kita? Tanah yang luas, kemudian sawah yang luas, apa bisa menyelamatkan kita? Gedung yang tinggi, apa bisa menyelamatkan kita? Begitupun pangkat, jabatan, tahta, kekuasaan, apakah itu bisa menyelamatkan kita dari azab Allah? Tidak, sudah. Tidak. Itu semua justru kalau tidak kita mengkaitkannya kepada Nabi, itu yang akan membuat kita saqahu ilan nar, akan menjorokkan kita kepada neraka Allah Subhanahu wa taala. Harta akan mendorong kita kepada neraka Allah. Pangkat, jabatan, kekuasaan, harta yang berlimpah, segala apapun, dia itu fasilitas yang mewah, kalau tidak kita mengkaitkannya kepada Nabi, maka itu yang akan mendorong kita kepada neraka Allah Subhanahu wa taala. Na'udzubillahi min. Maka tidak ada pegangan yang paling kuat, saudara. Tidak ada pegangan yang paling kuat. Mau harta banyak, mau mobil mewah, mau tanah yang luas, tidak akan ada artinya
sebelum kalian mengkaitkan itu semua dengan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka begitu agungnya, begitu pentingnya, begitu luar biasanya tatkala ada seseorang mengkaitkan hatinya dengan Nabi, maka demi Allah surga yang akan menantinya kelak di yaumil akhir. Amin ya rabbal amin ya rabbal ya rabbal alamin. Jangankan seperti itu, kita jadi umat Nabi aja udah luar biasa. Jadi umat Nabi aja udah beruntung. Nah saudara, Nabi Adam alaihissalam, beliau pernah iri kepada kita. Nabi Adam alaihissalam iri kepada umat Nabi Muhammad. Apa yang menjadi iri? Apa sebab sehingga Nabi Adam iri kepada kita selaku umat Nabi? Ada 4 hal saudara. Yang pertama, Nabi Adam katakan, aku iri kepada umat Muhammad karena kenapa? Yang pertama, tatkala aku berbuat kesalahan, Allah subhanahu wa ta'ala yang pertama mengeluarkan aku dari surga ke dunia. Sedangkan umatnya Nabi, umatnya Muhammad, tatkala mereka bermaksiat di dunia, kemudian mereka bertobat, justru mereka malah dimasukkan oleh Allah ke dalam surga. Itu yang menjadi iri Nabi Adam. Kemudian yang kedua, apa yang menjadi iri Nabi Adam kepada kita? Beliau sampaikan, sebab aku iri kepada umat Muhammad yang kedua, karena tatkala aku melakukan kesalahan, Allah memisahkan aku dengan keluargaku, kata Nabi Adam. Allah pisahkan aku dengan Hawa. Ribuan tahun Allah memisahkan Nabi Adam dengan Siti Hawa, sehingga setelah ribuan tahun baru Allah pertemukan Nabi Adam dan Siti Hawa. Sedangkan umatnya Muhammad, mereka berbuat dosa, mereka berbuat kesalahan, tetap Allah kumpulkan mereka bersama keluarganya. Kemudian apa yang ketiga? Sebab iri Nabi Adam kepada kita. Yang ketiga, tatkala aku berbuat kesalahan, kata Nabi Adam, setelah aku bertobat kepada Allah, hampir kurang lebih 450 tahun aku mintobat kepada Allah, Allah belum terima. Tapi tatkala aku berada di kota Makkah, Allah baru menerima tobatku. Jadi syarat kenapa Nabi Adam diterima tobatnya? Karena Nabi Adam berada di kota Makkah. Sedangkan umat Nabi Muhammad, mereka berbuat dosa, mereka tobat, langsung Allah terima, walaupun mereka bukan di Mekah. Nah ini yang menjadi iri daripada Nabi Adam alaihissalam. Betapa mulianya diri kita, betapa agungnya diri kita, saudara. Subhanallah. Ini kemuliaan yang Allah berikan kepada kita, termasuk daripada bulan suci Ramadan. Bulan suci Ramadan ini kenikmatan yang tidak Allah berikan kepada nabi-nabi terdahulu. Ramadan adalah kenikmatan kita. Selaku umat Nabi, Allah berikan kenikmatan ini kepada kita. Karena apa? Di dalam bulan Ramadan ini adalah pengampunan Allah Subhanahu wa taala. Pengampunan Allah Subhanahu wa taala yang besar, pengampunan Allah yang luas kepada kita. Sehingga saudara, sebentar lagi insya Allah, mudah-mudahan umur kita sampai kepada bulan Ramadan. Jadi jangan pernah merasa Ramadan berapa hari lagi, kemudian kita yakin kita sampai bulan Ramadan. Belum tentu, sudah. Belum tentu. Ramadan berapa hari lagi? Jumat ya? 2 hari lagi. Ramadan hari Jumat ya? Berarti sama Jumat. Ya, Jumat kita Ramadan. Jangan pernah merasa kita walaupun 2 hari lagi kita akan sampai kepada bulan Ramadan. Jangan pernah berharap. Jangan pernah kita membayangkan sedemikian rupa. Karena kenapa? Yang namanya maut nggak tahu. Apalagi gara-gara corona ini. Ya, gara-gara corona. Oh, corona bisa mati nggak? Ada corona, nggak ada corona tetap mati. Betul? Betul nggak? Betul. Di zaman nggak ada corona yang mati banyak nggak? Banyak. Jadi bukan corona ataupun nggak ada corona mati ya tetap mati. Makanya ini Ramadan bentar lagi, 2 hari lagi kita berharap kepada Allah, Allahumma balighna Ramadan. Allahumma balighna Ramadan. Allah sampaikan umur kita kepada bulan suci Ramadan. Amin ya Rabbal. Karena ini kemuliaan yang Allah berikan kepada kita. Kemuliaan yang Allah khususkan, Allah berikan kepada kita selaku umat Nabi Muhammad, dan ini tidak diberikan oleh Allah kepada nabi-nabi yang lain. Ramadan adalah syahrul siyam, syahrul qiyam, syahrul ibadah, syahrul sujud, syahrul istiqamah.
Ramadan adalah yaitu daripada bulan sujud kita kepada Allah, bulan istiqamah, bulan ibadah kepada Allah, yang mana satu kali kita sholat wajib di bulan Ramadan maka pahalanya bagaikan 70 kali kita sholat wajib di bulan-bulan yang lain. Sudah subhanallah, satu kali kita sholat wajib di bulan Ramadan maka faedahnya, pahalanya sama seperti kita sholat 70 kali di bulan yang lain, di bulan selain Ramadan. Ini keutamaan yang Allah berikan kepada kita yang luar biasa. Sehingga apalagi sekarang satu kita sholat sunnah di bulan Ramadan. Perhatikan, satu sholat sunnah di bulan Ramadan maka Allah mengganjar kita bagaikan satu sholat wajib di bulan selain Ramadan. Jadi sunnah jadi wajib, pahalanya kita dapat. Yang wajib Allah lipatkan 70 kali lipat kita mendapatkan, yaitu daripada pahala sholat wajib. Maka ini tidak diberikan oleh Allah kepada umat-umat Nabi yang lain kecuali Allah berikan kepada umatnya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. As-saum, puasa, yaitu ruhul iman. Saum, puasa adalah seperempat daripada iman. Sebab kenapa bisa seperti itu dijelaskan oleh Al-Imam